ini dalam keadaan sehat semua ya. Di video kali ini kami akan membagikan cara bagaimana memperbanyak tanaman Diefenbachia atau dikenal dengan serai rezeki. Bagaimana caranya? Simak videonya sampai habis ya. Dan yang belum subscribe ya. Terus dukung channel Sulit Gunawan agar terus berkembang dan nyalakan juga loncengnya ya. Like, komen, dan share juga. Terima kasih atas dukungannya. Semoga bermanfaat. Selamat menonton. Assalamualaikum. Yang pertama kita siapkan tanaman Diefenbachia tentunya ya, yang sudah siap untuk diperbanyak. Lalu kita bisa keluarkan dulu tanamannya dari pot ya. Jika kesulitan bisa menggunakan alat bantu seperti yang saya gunakan, pisau seperti ini ya. Bersihkan dulu media tanam yang lama dari akarnya ya, sekalian kita repotting ya nanti, karena tanaman ini sudah lama tidak direpotting ya. Bismillahirrahmanirrahim, mari kita potong ya akar anakan ini dari induknya. Alhamdulillah nih teman-teman, kita dapat dengan selamat ya. Ini adalah anakannya yang akan kita tanam nanti di pot tersendiri ya. Ukurannya sudah lumayan besar ya untuk ditanam di pot sendiri. Dan jangan lupa teman-teman, indukan yang tadi kita masukkan dulu, kita repotting ke dalam pot lamanya ya. Kita bisa mulai menanam dengan memasukkan media tanam 3/4 ke dalam pot yang baru ya. Kita bisa mulai masukkan anakannya jika media tanamnya sudah dirasa cukup, dan kita bisa menambahkannya lagi hingga media tanam ini terisi penuh dan tanaman Diefenbachia-nya bisa tumbuh dengan tegak ya. Media tanam yang kita gunakan adalah campuran kompos, bakar, dan pasir. Jika sudah selesai, kita bisa tempatkan, simpan di tempat yang sejuk dulu ya, agar akarnya menyesuaikan dulu dengan media baru. Jangan sampai terkena matahari langsung ya. Cara yang kedua, kita bisa memotong bonggolnya ya. Bismillah, motong bonggolnya, perhatikan akarnya ya, hati-hati dengan akarnya. Nah, ini kita sudah dapat akarnya. Kita bisa mulai menanamnya di pot. Kita masukkan 3/4 media tanam dari potnya ini. Jika sudah, kita bisa masukkan bonggolnya ke dalam pot dan kita bisa menambahkan media tanam hingga pot ini terisi penuh ya. Pastikan bekas potongan yang bagian atas itu tetap terlihat ya, jangan tertutup dengan media tanam. Akarnya aja yang kita tutupi dengan media tanam. Lalu kita bisa tempatkan di tempat yang sejuk juga ya, jangan langsung terkena dengan sinar matahari.